Gana nayo nigo abaunchoreria ko anene abarundi aba boda boda kurwa sensemo ya Suneke kaunti ya Kisii babeire bakwemurunganeria okomentakana kwimbaskano ye para a sensemiyo kubwatkana no korosi wa we para okuko genderete okwana chinga kiechoni go batere buna kibimanyiriro mbirabe kwa asepare yo ebyo nonya nabo birabe bikora abantu aso kumanya nonye nasi bagutambukira eyentoge koirera emibasukane yo ko bana baroni go baganire okwango iwa okorosi wa we para yo erioko kya emechando au na emebaskano muri keito Brighton Makori na twariganirete orbotioro kubatikana nubwagachi webara ya Kisii Isebania ni gobono abantu bensemeyo banyarde bakoyegokera asabande banyarire bakuboli bune miroberi ya bene nitakire kobekwa nabagachi bebareyo anekero bakurororo banyara bagotiga emechando magega challenge ya mutubwata munabone pare yetarachi koera ekiroro chetotene iga etole para igoro nibagiti nonye ne chigari no chiko bangire para ne chipikipiki no chire para abandu no bagotambuka korwe side ye goche side ende moino yare konyarekana chigari echiga banda batarachi kogenda barose li chigari ase chiko pakiwa chiabugoreria biria babororo na intu torose liguno na stoko jitua paki muna chipikipiki in case yekero kwa bogo irie customer kwa soke para kwa genda se kwale koire customer banyarire bakoboli omunyakonda webareyo kwenda kimuna ngorosiale chifuraova asenzemeyo degento kende chidukanjire side iri ya mwino bare konyara barosi chifuraova chia magoro abantu bagotambukira igoro mbako na go disturb unsa chigari ne chipikipiki elinde banyara gotambuka igoro bagenda theater side bagore ibintu bya bare kobora naende bakoira no bare kogenda bamanya kogenda nkorengi eserikali yale wanje tokonya ikero yatubangire ebange nabantu bechigari ndoche nga obo moremera bore kobororo no ena makweli na bare goja kunyatanga oigo nigo bate abuna abantu abange mbara manyobo tumekiwe bareyo anene abana boda boda ekero bagutambuka kurwa sensemende gocheyende erikobogori abateja babo chere yabe challenge buna bono roje biasara byakongere nabo nkorore customer yandangiri kurumuinaria gose na mororire bande batara morora bono nabo ngutaka gutware tamayo gutambuka bwango inchiko moikera lakini tinda arigererie para ndore gari ngoche kali bono nabeko bobo kon accident no chiguja chiatokera no ena bang na bande kero bagutambuke pare igoko nyora kurigererie side yem buwe bakurigererie side yende bono yato kana nga accident yabeire ombati kuku nere nabwataya agokwana chena ale gosae pare yarosi mwe dandi sa avuto konyorra ali Nairobi twanyorra abo Kisumu bono bunu gotambuka ngubwate mecha kwanyoranga muntu nara no mongina na tumirunsa tari kuinyora asa gotambuka gucha igari ngurero go orige kurumate buna konye gotambuka onyorwake waki maube n'umunyabiasara kurwa sensemeyo oyo nyareka gotogi ya serikali asobwagaji webara eyo inje ganda makoli biashara se town ya Suneka na ande ndo moraiba bakoli biashara bona iga gamna bona iga kerato gwaka ngambi ya mona se serikali yeito ya Kenya aso torente pare super highway ko se pare ya kabero ya renge ngote mono asibona iga to te serikali ngambi ya mona iko pare iga mna ba ya gachire pare ngare bya kabisa chigari chitari komigana chi accident nyona bo chia keri chigari kogwa nalia na gofinyana gotumana igoni anyariga koboli serikali nene ni eri ye county zatigomo chanda yo matobwata se town ya ito nelinga abakoli biashara ekera gotambuka gocha se ngumbu yende chi accident chiabera abantu banyare kwa bagokwa bara abange sana bono nje gosagwana kuku chigari chirusugwa na bintu binde byonsi birangene para birusugwe para bebuya andabu none ka muntu gweta oronga kya gotambuka atabwatibwa nguripotire getaseni Candice TV iridhariane Brighton Makori.